menikmati keeksotisan Pantai Watu Maladong Sumba. Pantai yang indah di Sumba ini adalah pantai yang masih alami serta luar biasa yang menawarkan betapa ajaibnya ciptaan Tuhan yang menyuguhkan gugusan batu dan pulau-pulau kecil di pinggir pantai yang bentuknya sangat besar. Pantai Watu Maladong ini letaknya berada di Sumba Barat Daya, yaitu di Desa Panenggo Ede, Kecamatan Kodi Nusa Tenggara Timur, atau berjarak 57 km dari pusat kota Tambolaka. Pantai yang sangat natural ini memiliki ciri khas yang unik yang banyak bisa Anda lihat. Tebing-tebing yang menjulang tinggi serta bentuknya yang sangat besar menjadi penghias Pantai Watu Maladong, sehingga pantai ini cocok bagi Anda pencinta petualangan serta kegiatan memanjat tebing. Ada satu keunikan lagi yang juga menjadi ikon Pantai Watu Maladong ini, yaitu yang diyakini bahwa bentuk batu tersebut menyerupai rumah adat khas Sumba yang berisi 4 tiang penyangga serta terdapat celah di bawahnya persis rumah-rumah adat Sumba. Pantai dengan pesona alam yang begitu menakjubkan ini dapat membuat siapa saja yang datang ke Pantai Watu Maladong merasa takjub dengan unik serta keindahan alamnya. Namun dengan begitu belum banyak fasilitas pendukung di sekitar selama Anda liburan menikmati indahnya Batu Watu Maladong, seperti restoran ataupun fasilitas tempat penginapan. Sebaiknya Anda sudah mempersiapkan dahulu apabila Anda lapar sehingga tidak kebingungan mencari tempat makan di sekitar. Minimnya fasilitas di Pantai Watu Maladong justru membuat para wisatawan semakin penasaran dan berbondong-bondong datang untuk menyaksikan keindahannya, yang tujuannya adalah ingin menikmati suasana alam serta keindahan yang benar-benar alami dan belum banyak terjamah oleh manusia. Dengan adanya batu-batu raksasa ini menjadikan Pantai Watu Maladong sebagai pantai unik dan mungkin tidak akan ada yang sama seperti Pantai Watu Maladong. Ketika Anda menginjakkan kaki di bibir Pantai Watu Maladong dengan kaki telanjang, Anda tidak perlu khawatir akan terluka karena pasir Pantai Watu Maladong memiliki tekstur pasir yang sangat lembut yang berwarna coklat keabuan. Juga terdapat beberapa sudut pantai yang cocok buat Anda bersantai ria sambil menyaksikan pemandangan pantai. Jika Anda ingin berenang, Anda bisa berenang tapi harus menjaga keamanan diri Anda sendiri. Bagi Anda yang ingin berkunjung ke Pantai Watu Maladong tidak sulit, Anda hanya cukup memesan tiket pesawat dari kota Anda dan menuju Bandara Tambola, dan selanjutnya Anda bisa melanjutkan perjalanan dengan menyewa mobil. Bagi Anda yang ingin menggunakan angkutan umum mungkin agak sulit menemukannya. Anda bisa menggunakan minibus ke Walandimu lalu bisa Anda lanjutkan menggunakan ojek hingga sampai ke Pantai Watu Maladong. Letaknya cukup terpencil sehingga tidak ada angkutan umum yang melayani perjalanan ke pantai.